Softer space, girls! Ocê, a dyna cic gyntaf ar car I fi'n. Ysgol Dyffryn Aman yn cicio I ffwrdd yn erbyn Bassaleg. Bassaleg yn cadw pêl nawr yn chwarae yn lliwiau glas tywyll. Yn cadw meddiant yn dda. Tacl dda fyna gyda Dyffryn Aman. Ac unwaith eto. Ac yn bach o'r pêl, chwarae teg. Pêl wedi cael ei bwrw ymlaen fyna. Dyfarnwr yn rhoi scrum nawr I Dyffryn Aman. So scrum I Dyffryn Aman yn rown cynderfynol. Faith, yards, let's go. Big push, girls. Millie, shot, Millie. Millie, straight on that 9, okay? Guys, let's go. So rown cynderfynol y cwpan. A'r pêl dwi'n mas dyfarnwr yn hapus yna I chwarae ymlaen. Ac yn tynnu'r chwaraewyr I gyd nôl. So scrum I Bassaleg yw e nawr. So scrum fydd I nawr I Bassaleg. So o'r mewnwr gyda'r pêl fan hyn nawr I ail ddechrau'r gêm gyda scrum. A'r pêl yn cael ei dod I mewn yn y canol. Ac Dyffryn Aman yn ennill y meddiant a cadw'r pêl yn fyw ac yn lledu'r bêl i'r dde. Dyffryn Aman yn chwarae yn y di a melyn. Rhif 19 yn garlamu i'r chwarae teg. Cyflymder da fyna I ysgoi'r amddiffyn ac yn sgori cais o dan y pist. A dyna'r cais gyntaf I ysgol Dyffryn Aman. Trosiad I ddod. A dyna trosiad cywir fyna, so 7-0 I ysgol Dyffryn Aman. Find your space, girls. Let's go in, girls. Dyffryn Aman I ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr. Does dim hastr nhw ar hyn o bryd. Coesau trwm allan wedi chwarae yn ystod y dydd mae heddi. Cic arbennig yn dwfn lawr I ochr Bassaleg sydd yn y glas tywyll. Pêl wedi mynd ôl fyna. Dyfarnwr yn hapus i'r chwarae I mynd mlaen. Tacl da fyna gyda Dyffryn Aman. Asgoi tacl a rhedeg yn nerthol iawn fyna. Bassaleg yn trio lledu'r pêl ac yn llwyddiannus ar hyn o bryd a cadw meddiant yn dda. Dyfarnwr yn hapus gyda'r ardal y contact fyna. Hwna'n iawn. Dyffryn Aman drosto'r pêl fyna. Wedi ennill y meddiant. Da iawn. Troi'r pêl drostodd ac yn cael cyfle ac rhif 14 yn wneud ffug pas ac yn llwyddo I ymestyn y sgôr I 10-0 yn sgori cais o dan y pist. A dyna gwen enfawr ar chwaraewr dan
A'r trosiad i ddod nawr i Dyffryn Aman. Sydd ar hyn o bryd yn reoli'r gêm gyda'r meddiant ac ar amddiffyn. Wedi methu'r cic, so sgôr yn dal yn aros 12 pwynt i ddim i Dyffryn Aman yn erbyn Bassaleg. So aros nawr i ni cael ail cychwyn y gêm o hanner ffordd. Unwaith eto, os nawr chi'n cyrraedd ni, mae Dyffryn Aman yn chwarae o'r dde i'r chwith a Bassaleg yn chwarae o'r chwith i'r dde, hanner cyntaf. Unwaith eto'r cic na'n mynd yn 10 metr ac yn redig allan tu allan i'r tir y chwarae. So llinell fyddi i Bassaleg, just tu allan i'r 22 metr. Cyfle i Bassaleg ymosod fan hyn gyda falle symudiad o'r llinell i creu gwagle i'r chwaraewyr i redeg mewn i a sgori cais. Dyma ni, i'r person ar y blaen, nôl i'r mewnwr, llinell drosto. Ac pas cywir fyna ac unwaith eto, Bassaleg yn un y dda fan hyn, yn mynd lan canol cael nerthol iawn ac yn ffeindio gwagle. Ond amddiffyn, chwarae teg i amddiffyn, Dyffryn Aman yn taclo'n dda ac yn bacho'r pêl, wedi ennill y meddiant. Bassaleg ac yn chwarae'r pêl ar y llawr fyna, cic gosb i Bassaleg. Pwysau nhw'r arno Dyffryn Aman. Tap a go fydd e. Dyma ni'n mynd, Bassaleg yn ymosod canol y ca. Pas slick iawn ac ydy'r cais gynta'n Bassaleg yn dod. Ydy. Na. Ac mae hwnna yn cais gosb. Ydy, mae fe'n cais gosb fi'n credu. So cais gosb yw e, so mae hwnna'n meddwl bod Bassaleg ddim yn cael cyfle i wneud y trosgais, achos mae hwnna'n rhoi, so mae hwnna'n Bassaleg 7. Bassaleg 7, Ysgol Dyffryn Aman 12. Mae cynderfynol y blaen yn cychwyn am 20 munud i wech. Ar cael 1 bydd Ysgol Dyffryn yn erbyn Iawlem. Ac ar cael 4 bydd Ysgol Dyffryn yn erbyn Ysgol Urdd. So da iawn i Bassaleg. Taro nôl fyna gyda 7 pwynt. So sgôr ar hyn o bryd, Bassaleg 7, Ysgol Dyffryn Aman 12. Bassaleg i cicio i ffwrdd. Ac cic da yn dwf mewn i ochr Dyffryn Aman. Dyffryn Aman yn ochr gamu ac yn cadw'r pêl yn fyw. Ac yn rhoi'r meddiant bant i Bassaleg. Cyfle arall i Bassaleg i fan hyn i ymosod ac i trafod y pêl yn dda ac maen nhw yn chwarae teg. Pêl ar y llawr yn anlwcus. Mae'r pêl wedi cyffwrdd ar dyfarnwr nawr a mae'r dyfarnwr yn gweud taw sgrym fyddi i Bassaleg. So yr dyfarnwr yn egluro fyna bod y pêl wedi cyffwrdd ac yn rhoi'r sgrym wedyn i Bassaleg. Nhw oedd yn gyda'r meddiant ar y pryd. So'r sgrym yn dod nawr. Pêl i mewn gan y mewnwr. A'r pêl mas. Mewnwr yn ochr gamu. Amddiffyn yn dda fyna yn canol ca. Unwaith eto ydi Bassaleg yn cadw pêl yn fyw. Anlwcus. Ydy'r pêl na wedi cael ei taro mlaen. Ydy dyfarnwr. A dyna hanner amser. Gêm agos iawn gyda ni fan hyn. Bassaleg 7. Ysgol Dyffryn Aman 12.
Yes, King. Ready? You can't do that. You can't do that. I can see the future in you. Come on, Bassaleg! Can you do that? Can you do this? Okay. Can you do this? Huh? How? How? A ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn ar ceiau Pwynt Cana yn rownd cyn derfynol y cwpan, merched blwyddyn 9 a blwyddyn 8 cymysg. Ysgol Dyffryn Aman sydd ar y blaen ar hyn o bryd 20.7 yn erbyn Bassaleg, ond mae hon yn gêm agos iawn ar hyn o bryd. Bassaleg sy'n mynd i cychwyn y gêm fan hyn nawr gyda cic sydd yn chwarae o'r dde i'r chwith yn kit glas tywyll. Ac Ysgol Dyffryn Aman yn chwarae o'r chwith i'r dde. Dyma ni, mae'r dyfarnwr yn barod. Dyma'r chwiban i dechrau'r ail hanner. Cic swmpus iawn. Da iawn Dyffryn Aman. Dal y pel yn lan. Angen cadw'r pel yn fyw nawr a dwi'n mynd nôl. Ac Bassaleg yn ennill y meddiant fan hyn. Ac yn mynd i sgwrio'r cais o dan y pist. A dyna'r cais gyntaf yr ail hanner i Bassaleg. Da iawn. Sgôr ar hyn o bryd. Bassaleg 12, Ysgol Dyffryn Aman 12. Trosiad i ddod. A mae hwnna'n trosiad cywir fyna. Bassaleg yn mynd ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm hyn. Bassaleg 14, Dyffryn Aman 12. Angen Dyffryn Aman i taro nôl nawr o'r cic hyn. Momentum wedi newid bach yn y gêm hyn, y Bassaleg yn dechrau reoli. A'r cic yn mynd allan o tir y chwarae, so llinell fydd i Ysgol Dyffryn Aman. Yn dwfn yn hanner unan. A oes symudiad fan hyn o'r llinell. Dyffryn Aman yn edrych fel bod nhw yn blinedig iawn nawr. A os caifle fan hyn i nhw sgori yn dwfn o hanner unan. Y chwarae o'r chwith i'r dde. Yn kit dia melen. I'r blaen y llinell, nôl i'r mewnwr. Pas i'r maswr. O, da iawn, dwlo dda. Neb yn mynd mlaen ar hyn o bryd. Bassaleg yn dod i pwysau ron am Dyffryn. O, chwarae teg. Rhif 19 yn mynd am Dyffryn. Dal yn gadarn, dala nhw ar hanner ffordd. Chwarae teg. Cydweithio'n dda fyna i lledu'r pel. Bach o gwagle fan hyn i Dyffryn Aman. Ac does neb o blaen, rhif 15 nawr i sgorio dan y pist. Gêm nôl ymlaen yw e. A cais i Dyffryn Aman fyna o dan y pist. Dan y pist. So, sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 17, trosiad i ddod. Bassaleg 14. Popeth i chwarae am. Ac wedi methu'r trosgais yna. So, sgôr dal yn aros. Dyffryn Aman 17, Bassaleg 14. Let's go, girls! Dyffryn Aman i ail ddechrau'r gêm yr hyn. O, ydy'r pel na mynd 10 metr. Bassaleg wedi chwarae mlaen. Dyfarnwr yn hapus. Cic bant.
Meddiant gyda Dyffryn Aman. Lawr yr ochr dywych. Wedi ffeindio bach o gwagle. Ochr gamni. Cadw'r pêl yn fyw. Meddiant gyda Bassaleg ar hyn y bryd. Ac cic gosb i Dyffryn Aman. Cic gyflym. Ydyn nhw'n ôl 10. Dyfarnwr wedi rhoi mantais i nhw. O, cic dros y top. Ydy'r pêl yn mynd i glanio, mynd i dwylo. Ydy mae'n mynd i. Ac dyna cais arall i... O, heb roi'r pêl lawr. Dyna tacl nerthol iawn. Chwarae ymlaen i'r nod gyda'r dyfarnwr. O, tacl dda fyna. A meddiant gan Bassaleg nawr. Cyfle i nhw ymosod o dwfn yn hanner unan. Chwarae teg, cymorth da fyna, pas o'r llawr. Tacl nerthol ac wedi ennill y meddiant. Cadw meddiant sy'n angen i Dyffryn Aman i wneud nawr. Chwarae teg, wneud yn dda i aros ar ei thrad fyna ac yn osod y pêl nôl ac y cadw meddiant. O, chwarae teg, dwylo arbennig. A mewn a mas, a dyna'r cais yn dod i rif 9 o dan y pist. Ac Dyffryn Aman yn ei gwaith caled o hwnna, ond wedi sgori cais erbyn y diwedd. Trosiad i ddod. Trosiad cywir hwnna, sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 24, Bassaleg 14. Dyffryn Aman yn ail ddechrau'r gêm. Cic dda lawr y ca. Bassaleg a meddiant. O. Cic yn pêl yn rhydd fyna. Bassaleg yn pigo i fyny dwfn iawn yn ei hanner. Ydyn ni'n cadw'r pêl yn... Ac dyna cic gosb i Bassaleg. Angen Dyffryn Aman fy nôl 10 metr. Bassaleg a'r meddiant fan hyn. Cic am y llinell fydd e. Rownd y 22 metr, marc 22. So, llinell fydd e i Bassaleg. Y 10 pwynt rhwng y 2 tîm fan hyn. Mae'r dyfarnwr yn egluro rhywbeth. Llinell Bassaleg yw i. Pêl blaen y llinell, nôl i'r mewnwr. Pas cywir i'r maswr. Cic trwyddo. Pawb yn cwrso ar ôl y pêl un nawr. Dyffryn Aman sydd nôl gyntaf yn heb cael y pêl. O, rif 9. Bassaleg yn cael y pêl nôl, cael y meddiant. Yn dadlwytho o'r llawr. Defnyddio'u cryfder nhw yn redeg yn gryf. O, tacl swmpus fyna eto ac cic gosb i Dyffryn Aman am dal y pêl ar y llawr. Dyffryn Aman bant â nhw unwaith eto, ydyn nhw'n ôl 10 metr. Redeg straight mewn i'r amddiffyn. Ydyn nhw'n ailgylchu'r pêl. Beth mae'r dyfarnwr yn gwneud yn hyn? Beth yw'r... A dyna'r chwiban olaf. Da iawn i'r 2 tîm merched fyna. Sgôr Bassaleg 14. Ysgol Dyffryn Aman 24.